Семәргә тиң. Семәргә ней, семәкәйгә ней. Барыбер түгелме ней? Уларҙы мин күрһәтәм бит. Эй, китте маҡтанып. Китте танауы сөйөлөп. Кем маҡтана? Һинән башҡа кем булһын? Уф, һинең маҡтанауың бөтмәҫ. Һүрәтемде күптән эшләп бөтә инем. Эшлә һуң, кем һиңә ҡамасаулай? Ә мин Семәр күргәнмәһен башлайым. Һин һер генә вәт. Тәк. Был Искәндәр Балғазиндың рәсеме. Йәтеш кенә итеп, һалдат һүрәтен эшләп ҡуйған әй. Хәтәр! Йән Сурана 11 йәшлек Илшат Сәфәровтың һүрәте. Сағыл буяуҙар менән эшләгән ул рәсемен. Тәк. Был һүрәт Илеш районы Ташҡурай ауылынан килгән. 11 йәшлек Юлия Сиддиҡованың рәсеме. Ҡошсоғон ашатыусы тумыртҡаны ҡалай оҫта итеп һүрәтләгән. Аңлашылды. Һынлы сәнғәттең бөтә жанрҙарына ла тап килгән һүрәттәр килгән. Жанрҙар? Уныһы тағы нимә? Жанрҙың нимә икәнен дә белмәй тороп, нисек һүрәткә тотондоң һуң? Һин бит беҙҙә белгес өйрәтер инең. Мин белмәгән нәмә юҡ һынлы сәнғәт донъяһында. Вәт! Ҡупырама шул тиклем. Тиҙерәк аңлат. Хәҙер аңлатам. Бына ҡара. Был Кристина Варбанецтың һүрәте. Ул үҙенең портретін эшләгән. Кристина һүрәтен бик ентекләп эшләгән. Бигерәк тә йөҙөн. Ҡара әле, Айзилә. Һүрәттән беҙгә йәшел күҙле, һорғолт сәсле шаян ҡыҙ ҡарай. Был пейзаж, ивит. Ҡара әле ҡалай матур эшләнгән. Был һүрәт Белорет районы Сермән ауылынан килгән. 9 йәшлек Нурия Хажинаның рәсеме. Живопистерына ҡараған был һүрәт гуаш менән эшләнгән. Жанры буйынса пейзаж, сөнки тәбиғәт һүрәтләнгән. Зәңгәр төҫтөң бөтә сағылышын тапҡан йәш рәссам. Боҙҙары шаулап аҡҡан йылғаны ла күк йөҙөндә шул төҫ менән күрһәтеүгә ирешкән. Ә ниндәй сағыл натюрморт, ивит Семәкәй? Эйе, ана бит, үҙең дә жанрҙың нимә икәнен яҡшы беләһең. Эльмира Ғәйнетдинованың рәсеме. Нисә йәш икәне лә, ҡайҙан килгән икәне лә яҙылмаған. Онотҡан күрәһең. Эльмира декоратив натюрморт эшләгән. Быны беҙ һүрәттәге биҙәктәргә ҡарап әйтә алабыҙ. Ана, йәшел көршәкте генә ал. Ҡалай матур итеп биҙәлгән. Шаршауҙы, шау сәскәле генә килеп сыҡҡан. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙе бик оҫта ҡулланып, матур, сағыу һүрәт эшләп ҡуйған Эльмира. Тимәк, натюрморт жанр буламы инде? Эйе, беҙ музейға, төрлө күргәҙмәләргә барғанда, иң тәүҙә һүрәттә нимә төшөрөлгәненә иғтибар итәбеҙ. Шулай бит, пейзажмы, натюрмортмы, портретмы? Ана шуларҙы һынлы сәнғәттең жанрҙары тип йөрөтәләр ҙә инде. Әҙерәк аңланым шикелле. Тағы ла иллюстрацияла жанрҙың бер төрө булып йөрөй. Ул шулай уҡ китап графикаһына ла ҡарай. Ошо иллюстрацияны әйтәһеңме? Эйе. Был әкиәткә иллюстрация. Йән Суранан Эльвина Сәфәрова эшләп ебәргән. Ана, ҡара. Эльвина һүрәтен төлкө, ҡуян һәм әтәс әкиәте буйынса эшләгән. Йәғни, иллюстрация була инде. Әтәсен бик оҫта итеп сыймаҡлаған. Хәйләкәр төлкөнө өйҙә тәҙрә төбөнә ултыртып эшләп ҡуйған. Әллә ҡуянды иһә ап-аҡ итеп сыймаҡлап эшләгән. Һынлы сәнғәттең жанрҙары күп ул. Бер семәрҙә генә барыһына ла төшөнөп бөтөп булмай. Киләһе тапшырыуҙарҙа барыһын да ентекләп аңлатырмын, йәме. Әлегә семәргә килгән һүрәттәрҙе ҡарап баһалайыҡ, Айзилә. Был Андрей Орловтың һүрәте. Өфө егете Андрей Орлов беҙҙе гел күп һүрәттәре менән ҡыуандыра. Ана, ҡара әле. Был юлы портрет эшләп ебәргән. Һүрәттәге малайҙың портреты бик сағыу төҫтәр менән эшләнгән. Рәсемдә һары, зәңгәр төҫтәр күберәк. Белорет районы Испушта ауылынан Динә Сәйфуллинаның рәсеме. Уға әле 11 генә йәш. Живопис төрөнә ҡарай был һүрәт. Акварель менән эшләнгән. Йәш рәссам күл өҫтөнән осоп барыусы торналарҙы һүрәткә һалған. Рәсем сағыу буяуҙар менән эшләнгән. Мөғжизә донъяһында тип исемләнгән был рәсемде 7 йәшлек Афзал Вәлитов төшөргән. Ул Көйөргәҙе районы Таймаҫ ауылынан. Аҡбуҙат балалар баҡсаһына йөрөй икән.
Яшь рәссам һүрәтен гуаш менән эшләгән. Сағыу төстәр кулланган. Живопись төренә караган был һүрәт матур! Ивет Айзилә. Әтәсен генә ал. Калай купшы! Карале, эттең портреты. Эй, Айзилә! Эттең портреты булалар шул. Кеше һүрәтен эшләһәң, портрет була. Түгелме? Дөрес. Кеше төшерелһә портрет, ә төрле йәнлек, коштарҙың, хайвандарҙың һүрәтен эшләһәң, икенсе жанр була. Ниндәй? Рәссамдар телендә анималистик жанр тип йөрөтөлә. Димәк, минең куаным да шул жанрга карамы? Шулай була инде. Ай, Айзилә, был хаҡта киләһе сөнәрҙә һөйләрмен, йәме? Ә бөгөн? Бөгөнмө? Бөгөн портрет тураһында аңлатып ҡарарға тырышырбыҙ. Кем менән? Башҡорт һынлы сәнғәтен һоҡланғыс портреттары менән байытыусы Әхмәт ағай Лотфуллин менән бергә. Улайһа киттек. Әйҙә! Һаумы, Әхмәт ағай. Ой, молодец, от молодчина. Бир ҡулыңды, от молодец. Бына, Айзилә, портрет оҫтаһы Әхмәт ағай Лотфуллин. Ошо инде. Сәләм, Әхмәт ағай. Ни эш бөтөрөп йөрөйһөгөҙ? Портрет оҫтаһы менән танышырға килдек. Һеҙҙе башҡорт һынлы сәнғәтендә иҫ киткес шәп портреттар ижад итеүсе итеп беләбеҙ. Әхмәт ағай, һеҙ ҡасандан портреттар төшөрәгеҙ ул? Бала саҡтан. Мин бына һинең кеүек ваҡытта, һиңә хәҙер нисә йәш әле? 8 йәштәме? Шул йәштәрҙә мин рәсем төшөрә башланым. Хатта портреттар эшләй торғайным. Натуранан, аны ҡайҙан белеп эшләгәнмен, шуға аптырайым үҙем. Автопортретты беләңме нәмә икән? Юҡмы? Рәссам үҙен төшөрһә, атала автопортрет. Икенсе кешенең, шәхестең һүрәтен эшләһәң, портрет була. Автопортрет менән портреттың айырмалығы шунда, Айзилә. Әхмәт ағай, портрет яҙғанда кеше мотлаҡ һеҙҙең ҡаршыла ултырырға тейешме? Әллә һеҙ уны күңелдән генә эшләй алаһығыҙмы? Төрлө ситуацияларға эләгәһең. Ҡайһы берҙәрен ятҡа эшләргә туры килә. Тере булмағандарҙы. Әйтәйек, бөйөк кешеләрҙе эшләйһең бит инде, улар юҡ бит инде. Ана шуларҙы фантазияға бирелеп эшләргә мөмкин. Был минең иң һуңғы портретым. Иң һуңғы түгел инде, бына бөгөн эшләп ятҡан портрет. Был һин танымайһыңдыр бәлки, әле эшләп бөтөлмәгән ул. Танымайым. Был беҙҙең иң бөйөк артистыбыҙ Арыҫлан Мәбәрәков деген ағайың булыр. Хәҙер ул донъяла юҡ инде. Был ҡәләм белән эшләнгән. Иҫән саҡта аны ултыртып эшләнем мин. Ҙур материал була бит инде ул. Фотоларҙы использовать итәһең. Әлбиттә, оҡшарға тейеш оригиналға. Шуға мин тырышам. Материал йырға, фотографиялар. Әхмәт ағай, рәссам булыр өсөн ҡайҙа уҡырға кәрәк? Рәссам уҡымайынса булдыра алмай, оҙа уҡырға кәрәк. Ленинградҡа барып эләгеп уҡырға туры килде. Һеҙ үҙегеҙ беләһегеҙ бит инде, Ленинградта уҡыуы ул ҙур бәхет. Әхмәт ағай, кешеләрҙең портретын эшләүе ҡыйынмы ул? Еңел эш юҡ. Сәнғәт шулай тора ул. Аның кем булыуы, аның характерын, кеше булараҡ сифаттарын төшөрә китһә, ул бик ауыр. Шулай ҙа ниндәйҙер тәрәнлектәргә төшөргә кәрәк, шунһыҙ булмай. Шуға эске донъяһын бирә белеү, ул ҙур оҫталыҡ. Ҙур оҫталыҡ. Шунһыҙ сәнғәт тә юҡ. Әхмәт ағай, һеҙҙең һуғыш темаһына арналған картиналарығыҙ да бар, иҙе. Ана, көтөү тип исемләнгән картинағыҙҙы ғына алайыҡ. Һеҙ уға ниндәй мәғәнә һалырға тырыштығыҙ? Һуғышта булған, ҡалған, ҡайта алмаған, киң алынған һуғыш темаһы. Мин үҙем фронтта булмағас, бөтөн күргән һуғыштың шәүләһен ҡатын-ҡыҙҙарға ҡарап күрергә туры килде. Шуға мин шуны бик тиҙ генә яҙҙым. Минең ауылдаштар, бөтәһе лә конкретный кешеләр. Уң яҡ ситтә минең әсәйем ул, ҡартайғас. Кемдәрҙең портреттарын яҙҙығыҙ?
Аны һанап тору хәзер еңел түгел. Әйтелә алмайым ысым. Чөнки аның арасында бик күп эшләп бетермәгәннәр дә күп. Зуррак кешеләр дә әйтергә була инде, менә Мостай аганы. Әхмәт агай, һез тагы да язучылар Зәйнәп Биежева, Һәдия Дәүләтшина, шагыйрь Равил Бикбаевтың портретында язганһығыҙ. Ивет. Тагы ла һеҙҙең «Өс ҡатын» тип исемләнгән картинағыҙ Мәскәүҙә Третьяков галереяһында һаҡланғанын да беләм. Беҙгә Семер студияһына ҡайтырға ваҡыт. Былай да Әхмәт ағайҙы эшенән айырҙыҡ. Рәхмәт һеҙгә, Әхмәт ағай. Балалар, хушығыҙ, килеп йөрөгөҙ. Хушығыҙ. Рәхмәт һеҙгә, Әхмәт ағай. Хушығыҙ. Күрҙеңме? Ниндәй шәп оҫта менән таныштырҙым үҙеңде. Әйе, эштәре шәп рәссам ағайҙың. Беләһеңме, Айзилә, академик, Рәсәйҙең халыҡ рәссамы Әхмәт ағай Лотфуллиндың ижады күп яҡлы, бай. Үҙенең ижад юлында 11 шәхси күргәҙмә ойошторған ул. Шундай рәсәмдәрҙе беҙ белергә тейешбеҙ, ивет. Дөрөҫ, Айзилә, бигерәк зирәкһең. Зирәклегеңде портрет тураһында белгәнең менән дә раҫлаһаң, вәт шәп булыр инәй. Әйтәм, портрет ул һуңлы сәнғәттең бер жанры. Портретта бер кешене һүрәтләйҙәр. Әгәр үҙеңде төшөрһәң, ул автопортрет була. Портретта кешенең битен генә түгел, күңелен дә күрһәтергә кәрәк. Етте. Белгәнеңде иҫбатланың. Хәҙер ҡайтһаң да була. Хәҙер адресыбыҙҙы ғына әйтәм дә, Өфө ҡалаһы, Ғафури Рамон 1, Тамыр студияһы, Семәргә. Ошо адрес буйынса һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе ебәрергә онотмағыҙ. Хушығыҙ.